Kuno ku Nsanje yonse, kuwerengetsera masamu ake akuyenda moteromo. Ndi mzanga Austin Kachipeya. Mwaswera? Kamukamutu. Yeyetu. Tili pa 35 degrees. Ye, kwambiri. Khamu limene lili kuno likupereka chithunzithunzi chotani? Ya, kunokotu anthu andichidwi kuti amve mtsogoleri wawo, mamaka mfundo zimene watengera, kumenenso mukudziwa kuti pompanopa tikhala tikuponya voti pa 16 September, tiziti Lachiwiri sabata yamawa. Ndiye anthu una ndi chidwi choti aone mtsogoleri wawo kuti watengera chani, mfundo zimene ziathandize kutukula miyoyo yawo. Paliponse pamene tikufika, mwala wawo nakhoza kukhala anambala 5. Anthu akukamba chani za Dr Chakwera? Iwo zimene akukamba, mamaka za ntchito zachitukuko kumene zabwera kuno. Mudziwa kuti kuli njanji. Chikhalireni njanji idatenga nthawi yayitali isanayambe kuyenda sitima zapamtunda. Akuti idasiya 1997. Ehe, ndiye pamene zikuthandiza kuti anthu tsopano azilandirano katundu osiyanasiyana, komanso zakhalanso otchipa mtengo. Kumenso tamvera kale kutinso mafuta mtsogolomo azithathanso kubwera kuchokera ku Nakala kudzafika kuno. Si mafuta okhanso, koma zipangizo zosiyanasiyana zizibwera kuno zimene zithandiza kuti miyoyo ya anthu isintha. Ambiriso amene nayankhula nawo amati andichidwi kuti azichita mabizinesi osiyanasiyana kuti akhale odzidalira pachuma. Anthu akamva za Nsanje amangoganiza za ma floods, madzi osefukira, chani. Kuno Nsanje ndiyofunikira bwanji ngati district payokha muno Malawi? Nsanjetu kuli zinthu zambiri zimachitika, mamaka pa nkhani ya ulimi. Anthu amalima. Mudziwe bomaso nayika chidwi chachikulu mamaka pa Shire, timati Shire, jani? Shire Valley. Shire Valley imene ndi chimtsinje, chikanalo chimene anthu azipanga ulimi ukulukulu waja mega farms. Atha kupanga ulimi wanthirira pogwiritsa ntchito madzi amene wawa kuti moyo wawo ukhale wautukuka, mamakaso pa nkhani ya zaulimi. Pamadziwa kuti mdziko muno timalira zaulimi. Tikakolola zambiri mtsogolo muno, anthunso adzatha kukhala ndi mwayi otumiza mayiko ena akunja, kuti nawonso kuti mwinanso zitha kupezanso ndalama zija zakunja zimene pano zikusowa. Zimene zizi boma likuchita dala kuti anthu awawa akhale kuti akuwakonzekeretsa kuti azidziwa kuti kodi ulimi, upangiri wa ulimi ndi otani, kuti azitha kukhala moyo wabwino ndi ozidalira pachuma. Pa nkhani yachitukuko imene kuchika kuno ya njanji kwambiri, Dr Chakwera akuyika maso awo pa achinyamata. Njanji imeneyi ipindulire bwanji miyoyo ya achinyamata kuno ku Nsanje komanso Malawi yonse? Okay, ipindulira pa zifukwa zambirimbiri. Muzindikira kuti katundu mama kuti ayende mumsewu amakhala okwera mtengo. Pamene katundu azibwera kamayitanitsa kuchokera m'mayiko ena, kapena ku Blantyre kapena ku Limbe, zizibwera za mtengo otsika, kotero kuti moyo wa anthunso ufewa. Mamakaso achinyamata akhalanso olimbikitsidwa kuti, ah, ndikatenge katundu, ndikwere sitima, kuti ndikatenge tomato, ndipitise ku tomato, kaya kali matomato ochuluka, ndipitise naye msika wa Blantyre kapena ndipitise misika ina yaku Lilongwe, kuti ina yake yoyandikirana ndi Nsanje, boma la Nsanje. Nde zimene ziwathandiza kwambiri kuti miyoyo yawo itukule. Feke ikatukuka choncho, ndikutinso chilichonse chipita patsogolo. Ana apita ku sukulu feti fees ikhalapo, ana azivala bwino, chilichonse pamoyo wa munthu chisintha. Kapenanso nyumba zabwino, anthu atha kumanga nyumba zabwino ife kuti ali ndi makobiri, ali nawo mthumba. Iwe ndi mtolankhani amene umatsatira bwino zochitika muno Malawi. Dr Chakwera anayambira kampeni yawo chigawo chapakati, kupita kumpoto, kubweranso pakati, kubwera kuno chigawo chakumwera, kudzafika mpaka kuno kuSanje. Atipulatu aChakwera. Ah, apa ndi atipuladi sanani. Ndikantunda ndithu choka kumene kuja kudzafika kuno. Apanso ndikumva kuti athanso kupita ku Mangochika, apita ku Zomba. Zimene zisonyeza kuti afuna kuonane ndi anthu awo ndikuwatsimikizira kuti inetu ndi izi zoti ndikugayireni, makamakaso mukandivotera kachikenanso kuti ndi alamulire dziko lino. Ndiye kotero kuti iyi ndikatikati interface eti, akucheza ndi anthu, nawonso anthu onse auze kuti mavuto anji amene akumana nawo, kuti nawo athenso kuwathandizira kuti moyo wawo ukakhale wabwino. Achakwera nkuyankhula kwawo misonkhano yosiyanasiyana akasiku oyamba, tinenenso kuti mwina kukhala kumaliza chigawo chino chakumwera kupanga kampeni, akumatsindika mfundo zanji makamaka akamatambasula manifesto ya Malawi Congress Party? Okay, president watu akutsindika mama kwambiri kuti akufuna kuwapanga empower anthu eti, kuwalimbitsa kuti anthu akhale osidalira. Komanso akuwauza kuti boma layika thumba lija ndi la NEEF la ngongole. Ngati afuna anthu kupanga ngongole, atha kutenga kumene kuja kuti azikhala osidalira. Komanso ulimiso tikunena wanthirirawo, aboma anayika dala kunena kuti anthu athanso kutenga ngongole kuti apangirenso chani? Ulimi. Kupanga ulimi chonchija, mudziwa kuti chuma chili munthaka kuyambira kale lija, kuti tatilimbikitsane kuti mmene dzuwa lili choncho, anthu akutani, akuthirira, ndoti apeza kena kangachepe. Ndiye zimene mwina zimene president akuwafotokozera anthu una kuti ine ndikapita apa Komanso makamakaso kusindika kuti ngadamba kale kukonza ku Lilongwe ndi madera ena, zifikanso kuno. Chitukuko chimenechi chifalikira pena paliponse, kukhala kusintha misewu ya makono, nyumba za makono, ndiye zimene President akutsimikizira anthu. Kuno kuli mtsinje umene wa Shire. Unafotokoza kale nkhani yolimi wanthirira. Nsanje ali ndi kuthekera kotukuka pa nkhani yakudzipangira chakudya? Kwambiri. Timati food basket for everybody, for even the whole country. Atankuti achilimike mene abwerera pano, achilimike kuti anthudi atenge ulimi seriously. Mwa serious. Zitha kuthandizadi fike kuti muzindika mbuyomu takhala tikukhala bwanji. Mbuyomu tikudalira chuma chochokera ku nthaka, zokolola. Tikakolola zambiri zimakwanitsa, ndi apapo choti mwina anthu akhale nawo ndi chikhalidwe, khala uli pa ofesi kakuti, koma usaiwale kuti kulima nkofunika. Komanso kusamalira. Ena amakhala mu ofesi momwemo ali ndi kamunda kumudzi. Popeza akupeza ndalama, ena akolola ndithu chimanga ndi chokwanira 100 bags, koma ali muti ali mu ofesi. Tiye tikakhale ndi mtima umene kuti paliponse tiganizire za ulimi. Tiye tidzaleni, komanso kusamalira za chilengedwe kuti zonse zitani, zitikhalire bwino. Mafumu osiyanasiyana amene amabwezeka m'misonkhano imeneyi kulandira Dr Chakwera akuoneka kuti amakhala mafumu amene ali okhutitsidwa ndi ntchito zimene aChakwera ayamba kale kuchita kuti apitirize. Ubale wa mafumu ndi boma limeneli la Kongeresi ndi otani? Okay, mafumu akunoko ndithu ndokondwera, afunira ngasi anabweresera zimene amafuna, mamaka nkhani ya zaulimi komanso njanji. Alese mfumu ukamfunsa, mukakambe bwanji za njanji, umakhala pamtima njanji. Pati yo china chakumtima kwawo kuti abwana, njanji inayima kalekale, bwanji tithandizireni. Komanso akaonanso Shire Valley project ikuwathandiziranso kuti nawonso umoyo wawo usinthe. Ndipo pachanso imangobwera, imabweranso ndi kangachepe kandalama kena kake, anthu sautani akuyamba ntchito. Akakhala kuti tende limene msewu, ndokuti yani anthu akupeza moyo wa ntchito, akuthandizanso machani mabanja awo. Ndi mafumu ambiri imene ndakumana nawo ndoyamikira kwambiri. Komanso mafumu ambiri akumwetulira, ati kansuwahala kanakhala ngati kakwera. Kakwerasi. Ndakuthokoza kwambiri, Austin. Kwambiri, abena ndathokoza, tacheza. Ameneyo ndithu ndi mtolankhani wathu Austin Kachipeya amene amatsatira bwinobwino nkhani zosiyanasiyana. Nayenso ndikuyenda naye kuno ku Nsanje. Nafotokoza kale, tili kuno ku Bangula, Kumene Nsanje kubwera Lalanje mtsogoleri wa dziko tiye lino kuti Mbenje, pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera afika tsopano malo ano. Mdipiti wa galimoto zawo ndithu zikufika pano pa Bangula Trading Center, malo otangwanika, malo amene pamachitika nkhani za malonda, komanso ndithu pali maofesi amabungwe osiyanasiyana. Komanso ndithu pano ndithu pali anthu alimi amabweretsa mbewu zawo akakolola, kubweretsa kuno kudzaodetsa komanso kudzagulitsa. Pano ndi malo a busy amene pamachitikanso nkhani zosiyanasiyana za mabizinesi komanso za malonda. Tsono pano posachedwapa tikhale tikukupatsirani kumeneko kuti timve kuti kodi mtsogoleri wa dziko lino anthu apano pa Bangula Trading Center wabweretsera uthenga otani. Pakhala magulu osiyanasiyana pano, ena anayambika kale, Tambala Sisters, komanso phungu Joseph Nkasa aliso pompano ndithu kukanyanga nsambo, kuyimba nyimbo zosiyanasiyana zotamandira boma la Dr Chakwera, ndipo zimenezo zikhale zikupitirira. Koma kwakukulu tikhala tikumva kuyankhula kuchokera kwa amfumu ndithu akuno atiye Mbenje, komanso enanso amene akuyimira ndithu maudindo osiyanasiyana. Nafotokoza kale kuti phungu amene akhale akuyimira kuno ndi a Edward Gamba. A Edward Gamba akhale akuyimira kuno ngati phungu wa Malawi Congress Party, komanso a Akimu Bingu ngati khansala wa Malawi Congress Party. Pano Dr Chakwera akufika ndithu kuweva anthu, kupereka moni kwa anthu pamene akufika pano pa Bangula, kulowa mgalimoto lawo limene ndithu lilionekera kuti awaweve anthu. Mtsogoleri ameneyi ali limodzi ndi mayi wa fuko, Madamu Monica Chakwera. Pakadali pano tsopano ndikupatsireni kwa anzathu amene akhale akuyendetsa mwambo wonse kuno ku Nsanje pa Bangula Trading Center. Mayi wa fuko, mayi Monica Chakwera, mumve kulandiridwa malo ano. Muli mwana President, malingana ndi nthawi, mukaona mtuwa abwera pano kuti amve mawu anu. Amene muli kuchipiko Timve mawu a President tawevani kuti bwana, atiuza zotani. Tawevani. Ndiye bwanji, tidya chani? Ndithudi. Pepani eti imwe amolalo mudikire pang'ono ndalayu. Hey, hey, timvani madamu imandipeye kayi. Olemekezeka bwana State President, amene muli president wa dziko lino la Malawi, abwana, pano ndi Babangula, constituency ya Nsanje Lalanje. Ndeno ife akuno kuNsanje yonse mumtima mwathumu tibwina mmangawa iyayi. Mukutimangira njanje, mukutimangira njanje moti lero pano enafe takwera chitima. Amolaro, tadikirani kaye, dzuwa yadoka iyi, tadikirani inu nonse, takhani kaye phe, mumve kaye. Mdalayu maulendo achuluka, afuna kuyima, alipo 6 munthu mmodzi. Kaya mwandimva kaya? Awa na mphamvu, ndamona akwerapo kuta sinkhalamba munthu eti akwerapo papanga wevi chonchi soze tinkhalamba tayi. Abwana, chinthu chimodzi lero ndiye mudziwe, mavoti anu kuno ngati Chakwera amene mukuyimira Malawi Congress Party ndi ananu pinasiyana. Kukhansa unango anachita bwino, koma kwinango kutayi bwana, tizilonga chilungamo. Chifukwa anango awa tayika pa mpando, koma chabwino iwe ndiwe shadow MP chimwe na msonkhaneni wa boma pepo ndi chilungamo. Pepe mphe unangananga pepe tikupa tiongeretu mwinake dziko ndi abwera apawo ndi akudandawa ayi ayi kuno kudabwendo. Kodi iwe ndo shadow MP, msonkhano pangoyo ndi ngazi ndepe ndipisiye. Abayanga, njanje yatheka pano, yapiringana paboma, ikubwera kuno, koma voti yanga, mawanga ndi abodzi, tisale kunyengwa na goje tayo chinansolo china nzeru anamwawo anapyawo silapotayi adafurefe ngupi, adafurefe ngupi, adafurefe ngupi, adafurefe ngupi, adafurefe ngupi. Bana, bana, bwana State President, ndikupempheni, kuno malemu Kamuzu Banda adamanga nyumba uko. Ndamva mwagona kuChitipa, mwagona kuKalonga, mwagona kuKasungu. Ndiye tikufuna kuti pamene mukupambana ulendo uno mukagonepo kuNsanje kuno. Lero ndamva mukagona kunchalo, kamunagona kupi tikuchako tayo, koma ndamva mukagona kunchalo, koma mukapambana tagoneni kuNsanje kuno. China, bwana President, tikuthokozeni, aziphunzitsi mwatikwezera sipokapo ye, mwatimanga masukulu block pabangula pa alipo atatu mwatimangira, tikuthokozeni bwana State President. Komanso tikupempheni chinthu chimodzi, njala pano yafika pakolasi kuno. Chimanga chibwere mwa ADMARC, tigule tokha ife. Sipemba kuti chimanga mutigayire, koma chimanga chibwere muti mwa ADMARC, tigule tokha ife. Ibali mwa ADMARC chimanga mulibemo iyayi. Ndiye President, ndikupemphani ine ngati Senior Chief Chimombo, tithandizeni chimanga chibwere mwa ADMARC, tikagulemo. Koma tikukuyamikirani chifukwa Abayanga, mudziwe chinthu chimodzi, ndale sitidya iyayi. Pali mtaba apa, Heather Kintaba alipo mpano, choka kulilongwe uyu amene nde mafia odziwa ndale alipo mpanotu. Koma tikupempheni abayanga, ndale sitidya. Sitima ingafika pabangula pano, Nsanje, Nsanje isinthikadi mikha Nsanjedi. Lero ndalayu tiyetipangire support. Pempho langa ndi imodzi: pamene mukupita pa 16 kavota, muganizire kuti wina kavotera chitukuko kapena wina kavotera udrapawo, chifukwa tu chomwe mungadziwe ndi chinthu chimodzi: tiyangotaphonyesa, ndiye mudziwe kuti tinathabuka, tinashadiliki 5 years. Mbale weniweni amene ndi amene akubwera pakali pano. Ine ndikuanga chinthu chibodzi basi: sitima pano yafika pa boma, mwezi wa mangwana ikufika pa Bangula papo, ndiye kuti Nsanje inakhala Nsanjedi. Ndiye ndikudziwa anango emwe mwapangiwa waya mukavoterengana tayo. Ine pano ndikonga mawu abochi basi, mawu Chakwera basi. Nanga nanga ndiname wandonga chilungamoto? Votanga, mukavotere ndayo, ndayo wokongola para iwe, ndayo wokongola, woneka bwino, wanzeru. Voterani weneyo. Ndeno bwana State President, takupemphani kale, komanso tikupemphani bwana, ngati kotheka, anyamata ambiri apakufuna ngongole za NEEF, apaseni. Ulibe imikani, mtima pansi, ikuyankhula ni mizimu tishi. Musapange cheucheu iyayi, mizimu sinama iyayi. Ikani mtima pansi bwana, timakasala ife kudya kuyambira mawa pano basi, tasanduka mpaka na Mulungu akuyankheni. Ndiye bwana Chakwera, pempho langa timeneyo, masiku asalawa aganizireni. Patangali moyo padali munthu kuboma, moyo nokha padali munthu. Ndefe tikufuna kuti mavoti anu kunoku apitirire. Kodi ulendo ndautali, Chauta na malenga yawe chisumbi mtongi Ala, Muhamadi, Yesu Mkhristu, Mulungu mbona akudalitseni. Zikomo kwambiri. Kwacha kwacha! Bwana, amenewo ndi Senior Chief Chimombo kulankhula mwalo mwa T/A Mbenje. Nthawi ino ndimafuna bwana ndikuonesereni ana amene akuyimira Malawi Congress Party kuno. Tili ndi Lalanje Ward kumene akuyimira Akim Bingo. Amwene, mupereke moni pano. Bakera mwamba, bakera mwamba, amakonda Akimu, bakera mwamba. Kwacha kwacha! Chakwera, ndikuti Chakwera, avotera Chakwera, manja mwamba uko, manja mwamba, manja mwamba. Amadali Chakwera ndi ambiri pano eti, koma ndimadziwa Chakwera mumankonda. Palibe munthu amene ationesera chikondi ngati Chakwera kulowa Shire kuno yayi. Boma lapitayi silinatiganizira china chilichonse kuno, koma aChakwera atiganizira njanje, nkhani ya ulimi atiganizira. Tikilephere kumvota, zinazi tiye tizisiyeni, tithandize munthu amene atithandizanso kuno. Nanga ine mwananu munandilephera kundivota? Mukandivotera ine, voteraninso ni Chakwera, cholinga chitukuko chipitirire. Mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri. Bwana, panonso tili ndi a Lawrence Belo amene ali ku Mlonda Ward. Chibagera mwamba, chibagera mwamba, chibagera mwamba! Kwacha kwacha! Dr Lazarus Chakwera, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Nanga Lawrence Belo, Lawrence Belo namkula thumbo pano. Bwana Gamba, inu nonse, ife tonse eya tanyadira kwambiri bwana. Ife tikuthokoza kamba kotifikira malo ano. Baba akafika pamsuwa ifenso anatimanyadira. Zaka zapitazi panali atsogoleri otsutsa pano, khansala ndi MP zimaponderezedwa. Ife lero tadza tifuna titukire dera lathuli. Bwana, mwapadera tikupemphaninso, bwana Chimombo anena kale, njala yavuta, mutiganizire. Mwachidule tingotero, zikomo. Bwana, panonso pali bambo Edward Gamba amene akuyimira ngati MP. Amwene, longanimbo pang'ono. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera, Edward Gamba, makhansala athu onse, ife tonse, zikomo kwambiri. President, takulandirani kuno ku Nsanje Lalanje. Ife tanyadira kuti mwatiyendera tsiku la lero, mumve zosowa zathu mu Nsanje Lalanje. Bwana, mwatipangira zinthu zambiri, ma school block mwatiwonjezera ochuluka, komanso mwapaderadera mwatitengera anthu akumakhanga, ntchito imene inayamba 1986. Maboma onse ambuyo mwalephera, koma inu mwakwanisa. Anthu amene wati nawo kuntunda kokuno, koma akusowekera zinthu zochuluka. Bwana, ali pa dzuwa, akusowa malo olima, akusowa chogwira chifukwa tangowasiya, minda ili kutali. Mutawaganizira anthu amene, bwana, kangongole pang'ono, komanso kuwapezera malo olima. Njala anena kale Chief Chimombo, ku ADMARC mutatisegulira kuti tipeze chimanga mosavuta. Komanso tili ndi ma ADMARC ena amene anatsekedwa a m'midzi. Tikufuna, bwana, tikupempha kuti mutisegulire ma ADMARC amene wangati kuphokera ndi kudande. Misika ilipo kale, zongofunika kunyamula chimanga ndi kukasiya. Ntchito imeneyo, bwana, mundipase ine mwana wanu, ndiyendetsa. Chimanga chikabwera ndizitapa kukasiya ma ADMARC a m'field amenewa. Galimoto ilipo kale ku ADMARC. Komanso Nsanje Lalanjeno, bwana, tili ndi mavoti ochuluka anu amene tikusamalira kwambiri. Tikamayenda m'misonkhano yonse, anthu akulonjeza azavotera President McCarthy Chakwera ndi mwana wawo Edward Gamba, koma tikufuna support yochokera ku chipani. Masiku athakale, chonde bwana, matisheti mudzi muno palibe amene wavala, nsalu nangopasidwa 800 zokha. Nduna pano chiyambire ndi kampeni mpaka pano kulibe nduna imene yatiyendera. Ngati mwabwera titseguleni ndi kampeni, ndinu nokha, bwana. Pa Nsanje Lalanje anthu avutika kwambiri. Komanso kuphatikizapo, bwana, anthu zangongole mwanena kale, anena kale, tiyaganizire kangongole pang'ono kuni ife zikumachedwa. Anthu akapanga apply kuti alandire, zikumachedwa. Ndi bwana, anthu amenewa mungwa ndipempha kuti ineyo ndipita ndikaone maofesi mukoti zikuyenda motani. Komano takulandirani ku Nsanje Lalanje. Komano matisheti ni nsalu masiku atsalawa, chonde bwana, mungotithandizako kuti zikwanire wina aliyense. Tangopasidwa 800 zokha chiyambire ndi kampeni. Zikomo, bwana. Akuluakulu, dikira, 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 thoma, dikirani. Anthu anama kuteroko. Tikanena za njanji kuteko, Bangula ino kalero idali commercial, timati commercial trading center, si chizungu chimenecho? Kuteroko commercial kuti atheke kufunika shitima ifike. Anayibweresa mbani? Ngwene mungakhonda kuvota ene shitima inabwera pano nkhabe. Kuteroko za NEEF zanenedwa zija, amene akusintha NEEF kuti ikhale bank ikwanilembo anthu, ingakhala kwene muliyo muja ikukhala ngati SACCO, ikufikira anthu iyayi. Afuna kuyisintha ndi ameneyo. Nkhani ya njala, kuli Shire Valley Transformation, akubwera uku akukonza mamuna ache nduti. Kuteroko, bwana, anthu apa Nsanje Lalanje mavuto amene akukumana nawo ndi amene ma MP, makhansala anena, ndipo tinako kulimbika mtima kuti kuteroko pa 16 pa tikavota kupita uko zinthuzi zinachinja. Anthu aje afuna kuchinja, munthu aje afuna achinje ngweneyu. Chipakera mwamba, kwacha, kwacha! Bwana, anthu abwerera inu. Nimafuna ndikupempheni, voti yanu mukavote Dr Lazarus Chakwera, MP wanu muvote wa Malawi Congress Party, kansala wanu muvote wa Malawi Congress Party. Mwini chitokokota ambajera usimbu, mwini chitokokota ngweneyo, mungampasambo munthu achenso, bwana. Longanimbo ndinu anthu audikira inu. Ulemu wanu bwana, zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Ino a Senior Chief Chimombo, a Senior Chief Tengani ndi mafumu onse, zikomo chifukwa chotilandira pano pa Bangula. Kunena zoona, kale ino inali tawuni imene imakhala thriving, chifukwa mmene njanje inkagwira ntchito, ndiye kuti zinthu zambiri pano, ma structure ena, ngakhale ADMARC waitchula ija, storage yonse idali intact pano kuti izitumikira anthu akuno. Ndipo tikufuna zimenezo zibwerere m'malo mwake. Tere njanje lero yafika pa Nsanje, akonza, ayambapo kale kuti laini idzafike pano pa Bangula. Inachedwa chifukwa cha mabiriji ankhaninkhani, koma siwochuluka amene alipo yapa. Tsopano ibwera mwamsanga pano. Ndithokoze olemekezeka Abida Mia, amene ndi Second Deputy President wa Malawi Congress Party, nduna zonse zimene mwakhala muli kutilandira kuno ndi kuyenda nafe. Ndithokoze akuluakulu aku region, ndithokoze ku district kuno. Koma kuno ku Nsanje Lalanje ndifuna ndiyamike Ambuye kwambiri, chifukwa kuno tachita zitukuko zingapo, ngakhale kubweretsa madzi, kubweretsa magetsi m'midzi yosiyanasiyana, kuthandiza sukulu zosiyanasiyana. Ndipo tifuna tipitirize chitukuko chimenecho, chifukwa ine sindidziwa kusankha. Ine ndifuna nditumikire Amalawi kulikonse. Ndifuna nditumikire Amalawi osasankha kuti ndi wachigawo chiti, wachipani chanji, koma ngati ndiwe Mmalawi, ine ndine mtumiki wako. Nchifukwa chake tili kuchita zitukuko zosiyanasiyana zimenezi. Ndipo ndi voti imene ochepa a inu mudandipatsa 2020, koma ulendo uno ndikukhulupirira kuti ambiri a inu mundipatsa kuti tipitirize chitukuko chimenechi, ndipo kuti chitukuko chimenecho chipite mothamanga. Ndithokoze wonse abusa, zikomo. Ndithokoze wonse amene wagwira masomphenya awo. Ndipo a Senior Chief Chimombo ndi anzawo akamanena zakuti Msanje tsopano ikhala city yapaderadera chifukwa cha njanji ndi zonse zimene zizikumana pamenepa, anationetsa amene ali kukonza zimenezi kuti masiku akale kudali station yapamwamba, ndipo taona malo akuti ngakhale osungira mafuta amange nkhokwe zawo, kapena titi mbiya zosungira mafuta, ndipo anthu amabizinesi ankhaninkhani apange zimenezo. Tili ndi chikhulupiriro kuti ngati zayambika kale kuoneka ndi maso, zimene sizinaoneke ndi masozi zithekanso, chifukwa chitukuko chimenecho talimba mtima. Anthu kuno kwa Mbenje amene adapita kumtunda Makhanga, tithokoze chifukwa cha a Give Directly amene adatithandizira, koma mpofunika zinthu zina akhale nazobe, chifukwa minda ikadali kuno kuchigwa, ndipo mpofunika kuti athandizike. Nkhani ya njala, nkhani yomveka bwino. Ife cholinga chathu nchakuti aliyense Mmalawi afikiridwe ndi chakudya pa nthawi yake. Ndiye kuti ulimi tikwezenso, ukhale business yapatsogolo. Nchifukwa chake Shire Valley Transformation Project ndi project yayikulu kuno ku Shire Valley, project yakuti ikagwira msewu nkuyamba ntchitoyo, chifukwa panopa zina za engineering zimene zinachedwapo, koma ikangoyamba, it will be the biggest irrigation system in Southern Africa. Ikhoza kudyetsa Malawi yonse, ikhoza kudyetsa Malawi yonse. Ikhozanso kudyetsa Southern Africa. Ichi nchinthu chimene chikuchitika kuno, ndipo Chikwawa ndi Msanje mukhalanso anthu amene mukuthandiza Malawi yonse kuti ikhale ndi chakudya. Koma pali pano tikubweretsa chimanga china, tikugula chimanga chowonjezera 200,000 metric tons ikubwera panopa, tagula, komanso 400,000 metric tons tikukolola chimanga chimene tinapatsa alimi osiyanasiyana minda ikuluikulu kuti achite ulimi wamthirira, ndipo chimenecho chithandiziranso kuti kuno amene ali panjala asakhalenso panjala. Monga tabweretsa chimanga kumbuyoku pang'ono, tibweretsenso pakulu tsopano kuti aliyense athandizike, ndi kuti tichite chilungamo pakuchitanso zimenezo, kuti aliyense azithandizika, osati amodzimodzi amene amathandizika nthawi zonse. Tikuchita zimenezi chifukwa tili ndi mapulani akuluakulu, mapulani amene tifuna tiwonjezere komanso tiyende ndi speed tsopano. Chifukwa chake ndasankha Engineer Vitumbiko Mumba kuti akhale woyenda nane pa liwiro limeneli. Kwatsala sabata imodzi, sabata imodzi yeniyeniyi, kuti tikavote pa 16. Sindidziwa ndi angati adalembetsa pano. Uko muliko amene mudalembetsa? Nanga uku muliko mkhonde umo amene mudalembetsa? Pempho langa kwa inu nlakuti voterani Chakwera, chitukuko chimene chilipochi chipitire mtsogolo ndi mphamvu. Voterani Chakwera chifukwa ngakhale pa Bangula pano mavuto wena amene tapeza, kukwera mtengo kwa zinthu, tamverani kaye, kukwera mtengo kwa zinthu nchifukwaso cha mmene zinthuzo zimabwerera kwa ife. Ndipo njira imodzi imene tikuthana ndi vuto limeneli nkuti njanje yambe kugwira ntchito, zinthu zizibwera kuno kwathu motchipa. Sikuti anthu angopeza zintchito, tawuni ikulanso, anthu nkupeza mabizinesi osiyanasiyana, sipokhapo ayi, koma katundu atsika mtengo. Wina amene tayamba kale kutsitsa mtengo ni katundu wakuti timangochitira naso tokhatokha zoyipa, kumakweza mtengo tsiku ntsiku chifukwa chaonena kuti wena apeze phindu lalikulu koposa wina aliyense, pamene Amalawi ambiri tikuvutika. Wena mwadaladalanso chifukwa chofuna kuti pakafika pa 16 aliyense amene ali kudzuka tsiku ntsiku manyoza Chakwera asakavotere Chakwera. Koma zimenezi si chilungamo. Ife timayima pa chilungamo. Ife tilibe pakamwa pomanyozera munthu, tilibe mphamvu yomamenyera munthu. Timakhulupirira ngakhale kampeni ya mtendere, timakhulupirira masankho a mtendere, timakhulupirira kukhalirana mwa mtendere ndi kulondola mtendere ndi munthu aliyense. Ine ndilibe mangawa ndi munthu wina aliyenseyo ayi. Chifukwa chake ndikupempha tereko kuno, uyu Edward Gamba uyu mumvotere, uyu Akimu uyu mumvotere, ucheni wina uja kansala mumvotere. Chifukwa nchiyani? Tifuna tikuthandizeni. NEEF isanduka banki tsopano, ipereke ngongole moyenerera koma mochulukira, chifukwa ambiri wa inu pa trading pano simunalandirepo ngongolezo ayi. Ikuthandiza ngakhale ulimi wamthirira, ikuthandiza achinyamata ndi azimayi amnkhaninkhani. Imeneyi tifunanso ikhale thandizo kwa inu. Komanso tili dongosolo lakuti inu mabizinesi anu ang'onoang'ono tikupatseni mpamba 1 million, apatsidwe 1 million kwacha, ichoke bizinesi apa ifike kopena. Komanso imene yanu iliye kale apa, mpeze mpamba wa 10 million, anthu 10,000, kuti ipitenso pamwamba zedi, tikhale nzikhwaya zathu zathu kumalawi kuno. Anthu akuno ku Shire Valley mumakonda bizinesi mtundu wonse, tifuna inunso mupindule, zisamangokhala pa mdzimodzi ayi. Ana athu onse tikuwakozera Tsogolo Account ni cholinga chakuti kutsogoloku tikhale mchiyembekezo, ngakhale ndi m'badwo umene ukubwerawu, generation ikubwerayi. Mwana apatsidwe Tsogolo Account 500,000 deposit kuti igwire ntchito. Tikachita invest ndalama imeneyo, pamene mwana amene uja adzakwana zaka 18, ndiye kuti ali kale chikhwaya, chifukwa ali ndi chuma chakuti apitire ku university kapena achitire mabizinesi osiyanasiyana. Zimenezo titha chifukwa chakuti ku Malawi kuno ndife odala, tili ndi miyala ya mtengo wapatali, migodi imene panopa tayika malamulo atsopano oyendetsera zimenezi kuti tikhale ndi sovereign wealth fund yoyendetsera dziko ndi kunena kuti chitukuko chathu chithamange kusiyana ndi kale lonse. Ndipo ife amene takula kale tikhoza kungochita zimenezi kamba ka iwo amene akubwera pambuyo pathu ndiponso iwo amene adzabwera pambuyo pa iwowo. Ife tifuna tiyankhe mavuto a lero komanso tiyankhe mavuto a mawa ndi mkuja. Nchifukwa chake masomphenya athu akuonetsetsa kuti inu mupeze mpumulo pali pano. Mpamba kapena tukula pakhomo aperekedwebe, mafumu athandizidwebe, iwo amene sanali pa mswahala athandizike, aliyense athandizike pa levulo yake, ndi cholinga chakuti moyo upepuke pali pano chifukwa cha mavuto amene tikukumana nawo. Koma tayala maziko ngati kubyala mtengo wa lalanje, monga kuno kuli Nsanje lalanje. Mtengo wa malalanje umenewo subereka zipatso tsiku limodzi ayi. Zaka 5 zapitazi takhala tili kutengulira ndi kuthirira mtengo umenewo. Musalole wina adule tisanadye lalanje lake. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino komanso amene ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress kuyankhula kuchina mtindi cha wanthu chimene chidasonkhana pano pa Bangula, boma la Msanje, pa ulendo wake wa misonkhano yoyimayima kupereka moni kwa Amalawi komanso ndi kutambasula mfundo kapena manifesto ya chipani chimene cha Malawi Congress, kuti kodi pa 16 September pano Amalawi komanso anthu aku Nsanje adzavotere aChakwera chifukwa chani, komanso adzavotere Malawi Congress Party chifukwa chani. Ulendo umenewu ukadapitirirabe, ndiye ine ndikuperekeni ndithu ku Kwacha pamene ulendo umene ukupitirira. Tionanenso mchigawo china. Dzina langa ndi Abena Chidzanja Nkhoma Bekete.